Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул магистралӗн проектне улшӑнусем кӗртӗҫ-и? Нумай ачаллӑ ҫемьесем хӑҫан ҫӗр лаптӑкӗсене тивӗҫӗҫ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Шупашкар районӗнче пурӑнакансем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртма йӗркеленӗ ларура ҫӗклерӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Вӗҫленӗ. Виҫӗм ҫулхи миллион тенкӗ. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 12% ӳснӗ. 16 806 тенкӗпе танлашнӑ. Ӗҫсӗррисен шучӗ вара икӗ хут чакнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫакнашкал 257 ҫынна шута илнӗ. Районта пӗчӗк тата вӑтам бизнес, промышленноҫ тата строительство лайӑх аталанать. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн вара ҫулталӑк йывӑр килнӗ. Вӑл пӳлмене ҫеҫ мар, хуҫалӑхсен хыснине те пушатса хӑварнӑ. Малтан ҫанталӑк типӗ тӑнӑ, тухӑҫ пуҫтармалли вӑхӑт ҫитсен ҫумӑра кайнӑ. Ҫапах 30 000 тонна аш-какай, 13 000 тонна сӗт туса илнӗ. Уйрӑмах Альдеевский агрофирмӑн кӑтартӑвӗсем лайӑх. Пӗрлешӳ 7000 тонна ытла сӗт сунӑ. Аделина Михайлова агрофирмӑра чунне парса 34 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Ӗҫне кура хисепӗ. Паян ӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин тав ҫырӑвне парса хавхалантарчӗҫ. Рабочинчен пуҫларӑм ӗҫлемешкӗн. Кайран тепличницӑра ӗҫленӗ пӑртак. Унтан ячӗҫ мана Мускава Зареченский совхоза кӑмпа это шампиньон выращивать тума. Унта вӗренсе килтӗм. Тав хучӗ, паллах, хавхалантарать пурне те вӑл. Но эп шутлатӑп, ман пеккисем нумай унта. Хама ҫавӑн пек суйласа илнӗшӗн, хама ҫав тав хутне панӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Шупашкар районӗнче хальхи вӑхӑтра нумай ачаллӑ 435 ҫемье ҫӗр черетӗнче тӑрать. Пӗлтӗр 200 ытла мӑшӑр ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Ыттисене те ҫывӑх вӑхӑтра парӗҫ. Демографи лару-тӑрӑвӗ япӑх мар. Пӗлтӗр районта 766 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене садикпе тивӗҫтерес пирки халех шутлаҫҫӗ. Паян районта пурӑнакан ачасен 65 процентне садикпе тивӗҫтернӗ. Черетре тата 1689 шӑпӑрлан тӑрать. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе хушма ушкӑнсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Атайкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене те ҫак ыйту канӑҫ памасть. Кунта ача сачӗ те, культура ҫурчӗ те ҫук. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров кунта ҫитес вӑхӑтра тӑватӑ ушкӑнлӑ садик тӑвас пирки пӗлтерчӗ. Ҫак тӗллевпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Сергей Виноградова, Шу ялӗн старости Владимир Ростов та пуҫлӑхсене ыйту пачӗ. Вӑл ҫур ҫул ӗнтӗ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗн проектне улшӑнусем кӗртес енӗпе ӗҫлет. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе таҫта та ҫитнӗ. Анчах хальлӗхе татӑклӑ хурав илеймен-ха. Ҫула тунӑ хыҫҫӑн мӗн пулса тухать? Пӗтӗм автотранспорт, выхлопные газы тетпӗр. Ҫавсем ядовитые для человеческого организма. Вӗсем пурте пирӗн ялта, пирӗн анкартисенче, пирӗн сывлӑхра, пирӗн, значит, юлаҫҫӗ. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров ку ыйтӑва федераци шайӗнче татса памалли ҫинчен асӑнчӗ. Михаил Игнатьев та сӑмах илчӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗ пулатех терӗ вӑл. Халӑх шухӑшне вара проекта йӗркелекенсем шута илессе шантарчӗ. Ҫавна май халӑх итлевӗсем пулӗҫ. Унта кашниех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.